Lasi alangliphan abang ke thangnat pipuve, kachesong a-platform pinak apotsi, lake kachesik, mai meeting lake formalities abang ke ilitum dam-un-edetpo, lasi la Karbi amon pen kethe parpik, sera puhu pen abang ke, ilitum chesong rapet ketok kave ahin sumi pensi, alangli ahin pen, mate neli ahin pen, alangliphan arvak. Long live, long live! Long live, long live! Zindabad! Zindabad, zindabad! Choklo, choklo. Zindabad! Zindabad, zindabad! No eviction, no rest. Choklo, choklo. Si non abang ke apor panhok meeting pen alangli teman nangthan pon sitame artho rot tu alam nangthan pon pusi neli ning helo, lasi alangliphansi labangso amei abang neli ahin pen ipon. Aphansi Rongpi sangho aphan choro pajirlo, lapen pini dak kachetong rong along kethe keding atum, Lengdun Kengsarpo, Riso Nimso, Pipo, Purun dak kachetong, Biji Suri Kangcho kedo-an, song along songjapo songjapi kedo-an, amut pi kadokave aphan, he men pen kachinghon lapen kachesong akardom pajir-iklo, kardom. Bon atum kechengsi alam, nanglitum athengno kethan kangtung ke lahelo, non ilitum keng pen dambom sita pini kopi apotsi motor pen bang rong ma pulotangte lahelo, ahokpet ke keng pen kedam pulotangte hala ke isi song pen keklem kedam isi asai angdeng si hala ke nangmanpo, sita non Karbi Anglong atum mon abang ke kadokave ta itum song dhormo, itum kedo keplang chepatintepin pen party chepatintepin pen itum e-ok edi si ber atum an ke eklai bet donangji pusi ladak si nangpathedunlo. Lasi, laso apotsi non itum vok kedam abang ke pini dak colony along ansi ingtonkoklo. Colony along ansi ingtonkoklo, lasi dak angri angdon si kethelang. Angri angdon si keme pusi dak si vanglo, lapen non eseng abang ke hala vok abang ke itum ingtonkok. Lahelo abirta abang ke. Athema kadokave ta chepatintepin pen di itum e-ok edi si ber atum an ke eklai bet si donangji khei te khei pu apotsi non dak ta kedang. Lahelo. Lasi bon atum rap atum, pini lapuson apor keme, apor keme pusi neli pupo, haladak Karbi Anglong arlo pini keche kebe aso ko-ansi nangkechan ma, itum along ephelang ko-ansi kacherai ma, lake pini Karbi Anglong arat det ta chinilo. Chinilo puvoiphit sita itum eklai bet, isivet aklam along itum vang thekthelang. Isivet aklam along itum vang thekthelang. Seta itum akorte hadak phoset pen, kopuson lone itum angri isi, angdon isi itum vang theklo. Lake kopai kemelo itum. Kopai kemelo, lapuson ke itum aphan ke nangpangrum thekthelo, mo non aphi ke. Mo non aphi ke thekthelo. Thekthelo. Lasi la non apor ahut, non avarsai ahut, itum akembang ke lake chun vek nangpo, pleng vek nangpo, thi thi reng tereng. Thi thi reng tereng, pran itum matha un nangpo. Lapen kachesong pu ke lake joike kelo, ta itum ke chechak un nangpo lake. Chechak un vek nangpo. Lapen kemang pleng vek nangji pulotangte, halaso kemang keplengji aphan kopima ketu nangji ke itum tu hai nang. Epran ma ketu nangji, evi ma ketu nangji, ephik ma, ingni ma, ma kopima ketu nangji ke itum tu hai vek nangji lake. Tu hai vek nangji. Pirthe along ke bang pulo, kopine eson, kopine eson kelongji aphan ke kopine eson padoi nangji pu ke di. Kopine eson kelongji aphan ke kopine eson padoi nangji pusi sar palam telo. Lasi non laso akemang kechunji aphan ke itum kapadoi nangji ason tokok tahai. Seta kapadoiji aphan ke karjap itum ke dolo lake de yo. Dolo ke. Dolo. Lasi komatne akhei aphan hijin nang, komatne akhei aphan langtre nang pu kali de. Ning chipi nang. Labang ning chipi nang. Pini dak itum kachesong ke komatne akhei aphan langtre nang, komatne akhei aphan hijin nang pu kali. Seta itum akemang ke, itum alongle phelang komatsi aron re pen nangcherai ma. Itum anvan komatsi aron re pen nangcherai ma. Halatum aphan terek nangji, halatum aphan ingkhan nangji pu ma. Lahelo kemang ke. Lapen dak anuttin ta ning chipi nangji. Ilitum kachesong ke komatne areng sopop apot chot le kachesong kali de. Labang ning chipi nangji. Areng sopop apotsi chesong chot pulotangte. Areng sopop apotsi chesong chot pulotangte kopilo maji ke. Lake hala areng komatsi ma somal. Halatum aphan mep ruipo, jail thappo, jutkokpo lake. Jutkokpo. Lasi akemang ke hala kali la. Akemang ke itum areng keso apot chot le kachesong kali. Akemang ke hala areng keso kopi apotlo so ke. Areng keso ke hala PGR, VGR along lo pen eviction klem nangji pu kachesong ajoine si areng keso ke di. Lasi laso eviction ke lahelo kemanglo. Klem vekji pu eviction, lahelo kemanglo. Oh, ereng keso apot kali. Kopi apotsi ereng keso lo. Halaso apotsi pini dak itum kachesonglo. Lasi don atum rat atum, itum chini nangji. Itum chini nangji pu-anlo, Karbi Anglong along kechek kepi aphai nangkejan pu-anlo. Non neli than ingtung. Ereng keso nai nai adim konatlo. Dak Phelangpi along la tovar akok, tovar krongphli along ta aphrang ta KSA atum Karbi Anglong kangkir ahut, kangkir dam han bor-ilo halaso ahut ta bike jangthu tengki thenglap lamdet daklo. Ningkan pho throk thang daklo. Lapen chuher lang dak Sukhanjan along. Karbi officer di, Karbi officer dak arek sopo, abi lisen. Daklo ke di, Sukhanjan along ke di. Daklo. Kopi apotlo. Non neli thanpo. Lake pirthe ke aphai ke-ong aling si kachedong dolo atum. Aphai ke-ong lote nangdongpo lake. Bang aphai nang-ong munak lote nangdongpo. Lasi aphai chepa-ong nangji lapen bang aron de pen kedang atum an aphan ke itum khang vek nangji lake. Aron alam si pulo. Dak Bokajan arlo, Bokajan arlo neli pulang, kadokave hadak aphai, kadokave population, arta ningkan 18 pen athak. Arta ningkan 18 pen athak an ke, Bokajan arlo ke kadokave bang 35,000 do. Bang 35,000 angbong pen, Karbi atum ke 800 vet. Haladak, Bokajan arlo. 2000 ta pen dak. Kopi Karbi Anglong lo la. Kopi Karbi Anglong lo dress on ke. Itum si longri longpar ahemphu pute. Itum si laso Karbi Anglong ke ahemphu pute te. Kopi apotsi pini haladak itum 2000 ta pen bedetlo. Laso apotsi aphan nanglangrop lo ke te. Bang aphai nang-ong munak pu apotsi aphan nanglangrop lo ke te. Seta dor atum, itum ning pi nangkelang. Pini Karbi Anglong laso angdeng si dolang. Kadokave pangrumpet pen aphai chepangbar pulote itum si onglang ke te. Amut pangrumlo pulotangte itum si aphai onglang apot. Non la itum aphai ke-ong ahut si itum chepahai nangpo. Aphai ke-ong ahut si itum kemang chepachun nangpo itum si. Lasi dor atum, rat atum. Non la aphai mo bang nangpa-ong munak arni inghong nangkelo. Non itum aphai ke-ong mulang pu ahut si dak PGR, VGR along batai eviction klem nangpo. Pachun vek nangpo. Non lo chepahai nang dak. La PGR, VGR along ta. Non le Karbi akhei atum dak, itum chepahai thekthe pulotangte, mo non aphi ke dak ke un-elo itum ke. Un-elo. Kachepahai pu neli pudam ke Karbi akhei aphansi pudam dei. Komatne manghuri. Karbi akhei aphansi neli pudam. Dak Phelangpi along jongsi itum non laso kemang ahut le itum pachundet un-e pulotangte. Itum le non kami mahok. Non aphong itum pachundet un-e pulotangte mo ningkan 15 aphi ke un-elo dei po un-elo. Kopima keklemji non lo, non. Kopima keklemji ke non aphong lo pachun nangpo. Lasi non ingkoi arni, ingkoi arni chingvai nang pusi pulo, chingsai nang pusi pulo, chingvaidun nang. Roilo chingvaidun nang. Seta ingkoi arni jongsi rat aning theklong, rat akari ateng, rat akemang ateng pen jongsi council atum jongsi lamthe chipi thekthe pulotangte, council ahem arlo pen lo kachesong kechengpo. Lapen la suselo mekarpo, lapen kopima kepho nangji, kopima kachechak nangji, chechakdetpo. Seta akemang mang chunvek nangpo. Seta don atum, rat atum, neli puji pu abang ke, itum aning arlo ame akar hedi, sok pu name kecheplang ple dei. Sok pu name kecheplang ple. La elomso tho urpo, ame kar lupo jutok la kechokche. Lasi pini dak kachetong anuttin abang puta ning chipi, ning chipi ni. Nangli ning chesek lo oi. Nangli ning chesek lo oi. Laso kemang chunche tik ke arjap ibu, arjap phiji pu chesek lo oi. Ining dingle nangji, ining dingle nangji, jokta, laso ame ke pamep longri, nangli ning arlo, laso ame ke pamep longri. Lapen muhet, Rongpi Samo ta pulo, kachechok pen kali, kachetheng pen kali, hormu kapaheno pen kali de. Lake juta phrangji. Anuttin arju pamenon, kachechok, kachetheng, hormu kapaheno pen juta phrangpo lake. Lasi lake jokta klemri, ingsamjin pen chesong nang, seta arjap thip nang. Ilitum ahem phutu nai. Anuttin chokjam, rejam, nijam, pulotangte lake lelelo lake de. Lake lelelo. Lasi itum elam charju nangpo, iki charju nangpo, elam ede ekai pen nangpo. Chekroi sar pensi klem nangpo. Lasi anuttin ta dak do-an atum ta aphan chiningrilo, itum elam charju nangji. De, elam charju nangji lapen kacharju, kachekroi ateng si dam nangji. Lasi neli ke-ong nang pupelo, laso kemang pleng pleng tik ke itum ke arjap thip nangpo, don atum de. Chiningrilo. Chiningrilo. Arjap thip nangpo, akaprek tovar avelo. Akaprek tovar avelo lake. Lahelo. Lasi compromise pu hedi, compromise pu. Hala kachekroi alam pen athak apen sutuk alu kreng abang kachokchilo. Nangli kopima karlem, nangli kopima karlem, lake longvek nangpo pusi arlem thip nangpo. Lahelo itum kamatha nangji abangke. Lasi don atum rap atum, nelitum pini si kangton lang, mo hela thanlo pini kangton kok athe abangke, angri si lang, angdon si lang, angri angdon si keme pusi daksi nangchingrumdunlo. Kadokave thang chepatinthe pining pini itum dak, emehang chelangdinglo pulotangte Karbi avi si kili pu ajoine si, song aphan che-otekang kok si pini dak kevanglo. Angri si. Lasi, non itum Diphu dam nanglang, haladak dam pen itum dak pherangke along kepangdak ning alam ta dolang, lasi nelitum pini dak pen vangjuilo, lasi nelitum vangjuiji seta pherangke along lam kethan petang lang, lapen kachesong abangke itum dambom nangpo. Lasi, pini dak kachetong abangphutin, abangphitin aphan, ning aklong, ning aling tai pen choro si, chordom si, lamthe pajutoklo, kardom. Choro parpiklo, ilitum kachinghon nai, akehai sir.